3 tips para bañar a tu gato. 1. Preparación adecuada. Usa agua tibia y un champú específico para gatos. Prepara todo lo que necesitas, toallas, champú, etc., antes de comenzar para que el proceso sea lo más rápido y tranquilo posible. 2. Mantén la calma y sé suave. Habla suavemente a tu gato para mantenerlo calmado. Moja su cuerpo lentamente, evitando la cabeza, y masajea el champú con movimientos suaves y cuidadosos. 3. Secado completo. Envuelve a tu gato en una toalla grande y seca su pelaje lo más posible. Usa una toalla adicional si es necesario y evita corrientes de aire para prevenir que se enfríe.